Idza sami'ta nida Allah ya'muruka bi syai'in aw yanhaka an syai' falyubadir ila imtitsali amrih wa ijtinabi nahyih, summa alam annaka la syai'a wa anna Allah huwal mutafaddilu alaika wa huwal khaliqu li fi'lik. Bila engkau mendengar seruan Allah menyuruh engkau dengan sesuatu atau melarang engkau dari sesuatu, maka segeralah menjunjung perintahnya dan menjauhi larangannya. Kemudian ketahuilah bahwa engkau itu tidak ada apa-apanya, dan bahwa Allah jualah yang memberi anugerah kepada engkau, Allah jualah yang menciptakan perbuatan engkau itu. Nah, kalau kita demikian, kita ngarannya kaya dengan Allah, bukan dengan taat kita. Nah, kayanya kita dengan Allah, bukan dengan taat tadi. Wa iza tahaqqaqta ala hatainil martabataini fahna bi an salimta minal muhlikat kal i'timad alal amal war riya wal ujbi wal idlal wal kibri wal manni wal adza wa ghairiha. Apabila engkau sudah mantap atas dua perkara tadi, baibadah dengan cara yang bujur, baibadah dengan cara yang bujur, hati kita nang kita pandang hanya Allah, bukan ibadah kita. Nah, bila kawa, bila mampu demikian, maka gembiralah engkau dengan bahwa engkau selamat dari perkara-perkara yang membinasakan, seperti berpegang atas amal, riya, ujub, idlal, sombong, man dan aza dan selainnya. Nah, bila kita kawa nang kaya tadi, kita kada akan berpegang dengan amal. Sebab berpegang dengan amal itu mencelakakan kita. Berpegang dengan amal, maandalakan amal lawan Tuhan, celaka kita. Rasulullah sudah menyatakan bahwa kita kada akan bisa masuk surga kalau hanya dengan amal kita. Kita masuk surga itu dengan rahmat Allah. Nah, bukan dengan amal kita. Walaupun kita diberi umur 1000 tahun, siang malam baibadah kepada Allah, kada melanggar yang dilarang Allah, tetap kita kada kawa ke surga. Nang bisa maulah kita ke surga itu adalah rahmat Allah. Kenapa sebabnya? Karena ibadah kita itu sebanyak apapun kada mampu membayar surga Allah itu. Nah, ibadah kita sebanyak apapun kada mampu membayar surga Allah Ta'ala. Kalau kita masuk surga, itu semata-mata rahmat Allah, bukan amal kita. Surga itu luar biasa. Satu-satunya nang luar biasa itu hanya surga. Kalau nang lain pada surga itu biasa. Napa-napakah? Bah, luar biasa. Ya kada, biasa haja. Nang luar biasa tuh hanya surga. Nah, gedungnya, banyunya, samuaannya, fasilitasnya kada kawa dipandang, kada pernah dilihat, kada pernah didengar, kada pernah terlintas di hati kita. Itu balasan orang nang baamal. Rahmat Allah nang memasukkan kita ke surga itu, bukan amal. Untuk mendekatkan paham kita bahwa surga itu kada kawa ditukar lawan amal, tapi dengan rahmatnya. Contohnya, ujar orang beduit lawan kita, "Ikam malam ini tungguyakan rumahku. Nah, tungguyakan rumahku samalaman, ikam jangan guring, ini musim maling. Nah, jangan guring. Jadi ikam mulai jam 6 sampai jam 6, ayo bulik," begitu. "Tungguyakan rumah, jagaiakan sampai siang." Lalu kita jalanakan tugas itu. Jalanakan tugas. Tuntung jam 6 pagi, nang ampun rumah datang lawan kita. Nah, jar ampun rumah, aku memberi ikam sebuah mutur, duit 10 juta. Mutur sebuah, duit 10 juta. Nah, apakah itu mutur lawan duit 10 juta upah jaga malam kah, atau rahmat si nang memberi ini kah? Biasa kalau jaga malam paling-paling 100.000 upahnya. Nah, kalau jaga malam tuh paling-paling 100.000 pasarannya. Ini kada, sidin memberi kendaraan sebuah, duit 10 juta. Apakah itu upah jaga malam atau rahmat sidin lawan tukang jaga malam? Rahmat sidin itu, bukan upah jaga malam, upah 100.000 aja. Nah, itu rahmat sidin memberi kendaraan, duit pulang 10 juta. Nah, andai kata kita baamal, nah, kita baamal nih sehari, umpamanya 24 jam dibanyakakan kita baamal, banyak banar sudah, umpamanya 6 jam di sajadah duduk. 24 jam di sajadah kita duduk. Nah, amun balasan nang cucuk lawan ibadah kita itu paling-paling 100.000. Itu gin banyak sudah tuh. Atau 1 juta dibanyakakan balasannya. Kita baibadah sembahyang 5 menit. Saapa 5 menit tuh? Amun diupah lawan duit 50.000, banyak banar sudah. Rajin tuh ada orang mati, minta kadaakan sembahyang jar sehari semalaman, 50 ribuan nya beri. Lima kali sembahyangnya, 50.000 memberi. Nah, saitu pang harga sembahyang kita amun dibalas. Imbah tu puasaakan ja pulang. 50.000 ja memberi puasa sehari. Nah, itu balasan sembahyang. Nah, ini Allah Subhanahu wa Ta'ala, orang yang sembahyang dua rakaat sunat subuh itu diberi Tuhan lebih baik daripada dunia dan isinya. Nah, apakah itu upah dua rakaat atau rahmat Allah? Tentu itu rahmat Allah, bukan upah nitu. Mun upah berapa tuh dua rakaat nitu? Paling 20.000 paling banyak. Nah, jadi masuk surga itu kita kada kawa maandalakan amal kita, kada kawa bayar amal kita. Masuk surga itu yang kita andalkan adalah rahmatnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, jadi apabila kita berbuat taat kepada Allah, berbuat taat kepada Allah, lalu kita pandang taat kita itu adalah dari Allah dan dengan daya upaya Allah, dan kita cari keridaan Allah, selanjutnya terserah Allah. Nah, ibadah kita itu selamat. Pertama, selamat daripada berpegang dengan amal tadi. Karena berpegang dengan amal itu membinasakan kita, mencelakakan kita. Selamat daripada ria. Nah, selamat daripada ria. Ria itu timbul kenapa? Karena kita memandang taat itu. Makanya ada ria. Jaka kita memandang sembahyang kita dari Allah dengan daya upaya Allah, kada mau ria. Kada mau ria. Nah, ria itu di situ datangnya memandang taat itu. Kada mau sumbung. Bersadakah umpamanya lagi. Nah, kita bersadakah, bawakaf, bahadiah. Apabila kita bahadiah lawan orang dengan jalan nang benar, ini nikmat Allah yang zahir bagi nang bahadiah. Nah, imbah itu habis bahadiahnya ingat bahwa inya itu bahadiah adalah dari Allah. Duitnya duit ampun Allah. Kawa bahadiah ini tu petunjuk Allah. Nang dicarinya keridaan Allah. Nah, bila demikian caranya bersedekah, kada akan timbul penyakit yang namanya man. Nah, man tu apa? Antara lain artinya merasa bejasa lawan nang dibari itu. Nah, kada timbul. Tapi bila kita ingat bahwa itu duit kita, nang basadakah tu kita, nang mambari itu kita lawan inya, lalu kita asa bajasa lawan inya, nah itu. Maka bila mana kita basadakah lalu kita asa bajasa lawan inya, itu menghilangkan pahala sadakah kita, menggugurkan pahala sadakah kita. Jadi kita basadakah nikmat Allah. Ingat pulang, kita bisa basadakah itu adalah petunjuk Allah, taufik Allah, nang disadakahakan ni ampun Allah, nang kada kita pandang lagi sebagai perbuatan daripada kita. Nah, bila kawa demikian, maka kita berarti dapat nikmat yang zahir dan nikmat yang batin. Nah, fal matlub minal abdi, maka yang dituntut daripada seorang hamba. Ini kesimpulannya, yang dituntut dari seorang hamba ityanut ta'at ala akmaliha wa ahsaniha wa adabiha, mendatangkan taat atas sempurnanya, sebaik-baiknya dan adab-adabnya. Kita dituntut sembahyang dengan sebaik-baik sembahyang, dituntut basadakah dengan sebaik-baik sadakah. Wala yaltafitu ilaiha, dan dia tidak boleh menoleh, nah, memandang kepada taatnya itu. Jangan dipandang lagi taat itu, bal ilallah subhanahu wa ta'ala, bahkan nang ia pandang adalah kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Nah, artinya bi an tusyahida, dengan bahwa engkau menyaksikan, anna ta'ataka, bahwa taat yang kau lakukan itu minallah, dari Allah asalnya, wabillah, dan dengan pertolongan Allah, walillah, dan mencari keridaan Allah, wa ilallah, dan selanjutnya diserahkan kepada Allah. Nah, bila demikian sudah bisa, maka kita menjadi orang yang beruntung karena dapat nikmat yang zahir dan batin.